Куорат уола Коля куораттан тыа холкуоска эбэтигэр хоно кэллэ Куорамка алааска. Эбэтэ киэһэ күөһүн өрөн баран көрдөстө: «Лукаам, бардым, сүөһүбүн хомуйуохпар уолдьаста, хараххын күөскэр кээһээр, куотан хаалыа, сэрэнээр» Эбэтэ баартын кэннэ элбэхтик уол эрэйдэннэ. Туох дьиктитэй, дьиибэтэй, туох диэн ити эттэҕэй, харахпын хайдах ылан, күөскэ уган кээһэбин Кэбис, доҕоор, туус булан ол кэриэтэ эбэбин, ааммын ыксары хатыам, түннүккэ бэйэм маныам, көрүөхпүн дьэ куотарын, тахсар сири буларын Ыскааптан тууһу булла, ытыһынан ылан кутта, аанын модьу маһынан астык гына олуйда, күлүүгэни туппутунан түннүк диэки олорунна. Эбиэти баҕас куоттарбаттыы эрэллээхтик оҥоһунна, эрдээх хаанын ылынна. Күүһэ кыынньар сырдьыгыныыр, уолбут ыксыыр, кини саныыр: Дьэ, кыыһырда быһыылаах, ол иһин көхсө тыаһыыр, дьэ, билигин куотуохтаах, бай хаппаҕын анньыалыыр Сүүрэн тиийэн илиитинэн ыксары хам баттаата, күүһэ эбии иппитиинэн уол түөһүгэр тыыммахтаата. Эмискэ «Оо, абытай, абытай да такай, хаппаҕын төлө аста, паарынан түөскэ ыста» Сип-сирдьигинэс, чаан, буруо, үп-бүллүҥнэс Коля куота ыстанна, таһырдьаны былдьаста. Нэһииччэ тыын ылаатын арыый чэпчии санаата. Оо, күүстээх да буолар эбит, ол иһин эбэм сэрэппит Дьэ, билигин таһыттан хатаан кээһиэм, ааныттан куоттарыам эрэ суоҕа Аанын баттаан хатаата, түннүктэрин сабаттаата. Паахыны туора сүгэн тула хаама сырытта.